Mari dage sibenaken perpulungenta, sipuji Tuhan, arah kitab ende-endenta nomor 348, ayat 1 ras si peduaken ibabai gitarista. Mari ras kita ertoto, toto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Dibata si Mada Kuasa, kerna Kam kap Dibata si mulia, Dibata si badia, Dibata si enggo nemani ras ngarak-ngarak kegeluhen kami, seh kami banci denga mejuah-juah, janah Kam nge mereken kesempaten man kami, guna banci ka kami erbahan PJJ i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Bapa, bujur ning kami, sebab tek kami, Tuhan, pengajarenNdu mereken gegeh, mereken kesangapen man kami. E maka ipindo kami Kam hadir i tengah-tengah kami, i setiap rumah-rumah perpulungenNdu si ngelakoken PJJ, Bapa. Bereken dage pengajarenNdu man kami. Bereken pengertin pe, Tuhan, gelah kata si niorati kami tuhu-tuhu iangkai kami, Tuhan. Tuhu-tuhu erkuasa i bas kegeluhen kami, janah pengasupNdu kami ngelakokenca. Sebab tek kami, Tuhan, kataNdu enda kapken jadi gegeh man kami. KataNdu enda kapken jadi tambar man kami, janah kataNdu kapken mereken keriahen pe man kami. E maka ngerana Kam, Tuhan, berekenNdu pengertin kepentaren man kekelengenNdu si ngelaken kataNdu i bas paksa enda. Janah kataNdu e, Tuhan, la sia-sia man kami kerina, tapi banci ipakeken kami, janah banci mulih jadi persembahen man baNdu. Bujur, Tuhan, ibenaken kami kebaktin kami enda, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Gundari nggo seh man bandu guna banci nuriken kerna Kata Dibata. Dipersilaken. Bujur i bas kesempaten enda, perpulungen si ikelengi Tuhan, si ringan kita i bas jabunta sekalak-sekalak, sebagai bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda, ibuat i bas Imamat 1 ayat 1 seh 3. Imamat 1 ayat 1 seh 3, bagenda kata Tuhan. Persembahen tutungen. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa peraturen-peraturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, tah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Terjeng jenda kata Tuhan. Sebagai tema i bas perpulungenta i bas wari sekali enda, e me arus mpersembahken si mecilena ntah pe persembahen. Jadi kerna persembahen enda lanai bo asing man banta i bas kegeluhenta si tep-tep wari, rusur si ibelasken kerna persembahen. Nehken persembahen e me tanda ngejapken kiniulin Tuhan Dibata i bas kegeluhenta. E maka persembahen enda e me kap buah kinitekenta ras kehamaten man Tuhan Dibatanta. Alu erbage-bage cara banci sisehken i bas nehken persembahen guna mpehaga Dibatanta. Kalak Israel i bas paksa si e umumna e me agraris. E maka ia mpersembahken ulih juma ntah pe asuh-asuhen arah pendahinna. Sebab igejapkenna uga Dibata ngarak-ngarak taneh si usahaina, ras pe asuh-asuhen si ipeliharana. E maka arah Kitab Imamat enda nuriken kerna aturen-aturen persembahen si ncidahken kehamaten ras syukur man Tuhan Dibata. Adi perjuma nehken persembahenna arah gandum, minak saitun, roti ras si debanna. Janah si ngasuhi asuh-asuhen maka ipersembahkenna lembu, biri-biri, nderapati, kambing, bage pe domba. Bage pe kegeluhenta enda jadi persembahen si nggeluh man Tuhan Dibata, ibandingken i bas Roma 12 ayat 1. I bas waktu genduari, kita nehken persembahen banci berbentuk barang ntah pe duit, gegeh, pemeteh ras si debanna, erkiteken erbage-bage pendahinta i bas kegeluhenta enda. Tapi sisadarilah tetap tanggung jawabta man Dibata. E maka i bas nehken persembahen enda melala kal bentukna. I ja ndai i bas Imamat 1 ayat 1 seh 3, e me kerna aturen mpersembahken persembahen man Dibata. Nehken persembahen e me tanggung jawab kalak si tek. Bage pe arah persembahen enda maka kerina muat bagin sebagai anak-anak Dibata. Uga kin arusna kita nehken persembahen? E me, sisehkenlah si mehulina, la banci sitik pe man pandangen. Iidah ndai i bas ayat 1b. Kata si mehulina e me pilihen. Kualitas yang terbaik si enggo siserapken. Tentuna i bas si enda, adi enggo ndai pilihen ninta, adi enggo ndai siserapken, enda harus lit persiapenta. La kita mekarus, la kita menggo, bage pe labo kita nehken persembahen asal-asalen. Tapi erkiteken persembahen e man Tuhan, sisehkenlah alu pusuh si bersih kal. Sisehken persembahenta alu tulus, gelahna persembahenta e bagi bas oratenta ndai ialoken Tuhan. Bage pe, patuh man Dibata arah nehken persembahen, e maka setiap ibadah lit i je persembahen, nehken kehamaten ras ngejapken kiniulin Dibata. Nehken persembahen labo sebagai sogoken. Bage pe nehken persembahen labo erkiteken keterpaksaan. Sebab adi persembahen e sisehken alu berbentuk sogoken, ntah pe persembahen e sisehken alu keterpaksaan, e enggo pasti ngaloken dosa. E maka labo mereken pasu-pasu pe ku bas kegeluhenta, apai ka man kalak si deban. Lit tersurat i bas 2 Korinti 9 ayat 7. Bagi persembahen Kain ras Abil. Perbahan labo meriah ukur Kain, seh makana ia munuh pe. Tersurat i bas Kejadin 4 ayat 1 seh 16. I bas nehken persembahen enda, sehkenlah si mehulina, sebab bau persembahen tutungen e merim kal iakap Dibata. Imamat 1 ayat 17b. Kata merim enda mpesenangken ukur Tuhan, ras pe ngena ateNa, janah pe sigejapken i bas nehken persembahen enda, labo pernah kita kekurangen, tapi reh buena si mehuli bage pe pasu-pasu Tuhan man banta. Janah i bas kita nehken persembahen pe man Tuhan, sieteh maka Tuhan labo kurang kai pe. I bas Tuhan kerina cukup. Tapi sebagai tanggung jawabta, kita harus nehken persembahen si mehulina alu ukur si bersih, alu pusuh si meciho. Sisedari pe persembahenta guna kinilin perkembangen gereja, e maka penimpanen perduiten gerejanta pe harus teridah i bas transparan ras akuntabel. Jadi, erkiteken harus transparan ras akuntabel ninta i bas penimpanen perduiten gerejanta pe i belang-belang GBKP enda, harus enda transparan, harus terbuka. Sibaba kerina kai kin kegiaten runggunta i bas sidang-sidang runggunta, bage pe i bas sidang ngawan. Gelah alu bage, i bas ngawan-ngawan perpulungenta guna nehken persembahen e, lanai lit ukurna erdua-dua, tapi tetap meriah ukurna i bas nehken persembahen man Tuhan, erkite-kiteken penimpanen perduiten gerejanta teridah alu transparan bage pe akuntabel. Jadi guna si e, gerejanta pe mpergunaken persembahen-persembahen enda rikutken payona sue ras keperlun-keperlun gerejanta. Jadi terjeng jenda ngenca ngasup kami nuriken kerna kata enda, Tuhan si masu-masu janah banci pe itambahi panditanta. Bujur. Ya, jadi senina ras turang, sebagai topikta ndai arus mempersembahken si mejilena. Persembahen, kai kin kata persembahen enda? Tentu imulai i bas kata ersembah. Ersembah enda teridah i bas sikap hormat. Teridah i bas sikapta, maka lit si isembah kita e, e me agung, mulia, maha kuasa, e me si nihamati kita, Dibata. Jadi i bas persembahen, tentu kita pe nehken kehamaten. Ya, bage contoh i bas kita kalak Karo, lit si nihamati kita i bas kegeluhenta secara adat, e me kalimbubu. Biasana adi bagi kuta kami kerja tahun, ibereken rantang ntah pe pangan man kalimbubu, labo pernah ibereken cekerna ntah pe sayapna bage. Tapi pasti ibereken si mejilena, si mehulina. Em irantangken, em isikapken, ibereken. Engkai maka akapndu bage? Teridah i je kalimbubu si nihamati, menghormati, menghargai. Sibandingken ku bas persembahen enda, ise kin si tertinggi i bas kegeluhenta? E me Tuhan Dibata yang Maha Kuasa, si menetapken tanah, si menetapken i bas kerina tinepana. Erkiteken si e, ersembah kita man Tuhan Dibata. I bas kita maba persembahenta ndai, siberekenlah si terbaik, si mehuli. Erkiteken enggo sigejapken uga ulina Tuhan, uga kelengna atena kita. E maka i bas setiap ibadah, lit rusur si ilakoken kita e me persembahen. Enda me kehamaten. Bage pe buah daripada kinitekenta. Ya. I bas buah daripada kinitekenta ndai, maka geraken i bas pusuhta, i bas nehken persembahen. Dage i bas gerejanta pe melala kal bentuk-bentuk persembahen. I bas persembahen si isehken kita, baik i bas wari Minggu, persembahen kerja rani, janji iman, pengataken bujur, ntah pe i bas bentuk persembahen si deban, tentuna enda erpalas erkiteken tek kita man Dibata, mehamat kita man Tuhan. Janah i bas nehken persembahen enda pe, sigejapken maka la pernah kita kekurangen. I bas kita muat bagin nehken persembahen, maka arah enda pe reh lalana sukacita, reh lalana keriahen kemalemen ate sigejapken kita. E maka senina ras turang, tetaplah kita bersemangat i bas ersembah, bage pe nehken persembahen. Kata si mejilena enda berarti punya kualitas yang terbaik, ya, yang terbaik. Si enggo iserapken, si enggo ihususken, elah si persiapken man Tuhan. Ya, adina kunen i bas kita Tiga Baru, lit denga nge kita nehken persembahen rega 2000, tapi e pe merigat ka bage. Tentuna i bas si enda kita langa nehken persembahen i bas si mejile ndai. Tapi si persiapkenlah i bas rumah nari, si totoken e, maka enda pe jadi persembahen si erguna, guna dahin pelayanan gereja. Ertina pelayanan gereja enda dahndu guna pebelangken Berita Si Meriah. Dage senina ras turang, i bas nehken persembahen enda tetaplah silakoken alu semangat. Labo erkiteken lebih i bas kita maka kita nehken persembahen, tapi erkiteken sigejapken pasu-pasu i bas Dibata nari. Amin. Mari sisehken persembahen pengataken bujurta si enggo ipersikapken kita, i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 445 ayat 1 saja, enda ibabai gitarista. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur man pasu-pasuna, si simpar perena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras pertoton si hapata, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. Perban Kam kap Dibata kami, si tuhu-tuhu engkelengi kami kerina tinepaNdu, Tuhan. Janah i bas paksa enda pe Bapa, enggo ka banci ilakoken kami perpulungen jabu-jabu kami. I bas si enda Tuhan, kerna kataNdu si enggo ibegiken kami, mindo kal kami Tuhan alu meteruk ukur, gelah Tuhanlah si masu-masusa kata si enggo ibegiken kami, si orati kami i bas paksa enda. Tuhan si nuankenca pe kataNdu e ku bas pusuh kami, janah pe erbuah i bas perbahanen kami si tep-tep wari. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami Tuhan, kerna kerina pendahin-pendahin kami, pendahin kami sekalak-sekalak, mungkin deba lit pendahin kami ku juma, bage pe erbinangga Tuhan, Ras pe mungkin deba lit pegawai negeri, pegawai swasta, ras si debanna. Pasu-pasundu kerina pendahin kami, Tuhan. Ajari kami, gelah banci pe kami ertanggung jawab i bas ngelakoken dahin-dahin si enggo ipercayaken Tuhan man kami. Gelah banci pe, Tuhan, dat ulih kami arah pendahin kami, banci pe tercukupi kami kerina keperlun kegeluhen kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami, Tuhan, man kerina ngawani perpulungen Tuhan, gelah banci pe kami, Bapa, lako ersembah man Tuhan alu ukur si bersih, alu pusuh si mbages nari, Tuhan. Ajari kami tetap, Tuhan, gelah banci pe kami nehken persembahen pengataken bujur kami arah kai si enggo ialoken kami bekas pemasu-masu Tuhan arah pendahin kami. Banci pe kami mereken persembahen si mehuli i adep-adepen Tuhan, alu ukur si bersih, labo alu ukur si la bersih, Tuhan, ras pe alu pusuh si bersih. Sebab enda kap persembahen si mehuli si ngena ate Tuhan. E maka Bapa, nandangi ngawani perpulungen Tuhan kerinana Bapa. Mari Tuhan, pegegehi tetap kiniteken kami. Bahanlah kami pe Bapa, tetap erkiniteken man Tuhan, tek kami kerina si nasa lit si lit i bas kami, Tuhan. Enda kerina rehna i bas Tuhan. E maka patut kal kami nehken pengataken bujur man Tuhan si mehuli ku lebe-lebe Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami, Tuhan, nandangi senina turang kami, e maka pertua Bapa Edri Ginting i bas PJJ Epesus, i ja i bas piga-piga wari si lewat, Tuhan, iadatken sada kecelakaan. Tuhan si masu-masu tambar si pakekenna, Bapa, si ngangkatken sakit pinakit si lit i bas daging kulana. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kekelengen kami keluarga Bapa Deta Surbakti i bas perpulungen Maranata nari. Piga-piga wari si lewat, Tuhan, Bolang Deta enggo leben ngadap ku Tuhan. Bapa si ni Surga, Kam si mereken pengapul nandangi kerina keluarga. Tuhan si mereken gegeh kesabaren ate, gelah i bas situasi bagenda pe, Tuhan, tetap ia erkemalangen man Tuhan, tetap ia ersekuten man bandu saja. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna perapekan doa si ilakoken kami i bas wari Kamis enda, Tuhan. Rikut pe i bas wari Minggu enda ilakoken ibenaken me pekan doa i bas gereja Tuhan, i bas perpulungen Tuhan. Mari Tuhan, Kam si ngiahken kami kerinana ngawani perpulungen Tuhan, gelah banci pe kami kerinana, Bapa, ikut buat bagin, lako ngikuti perapekan doa, ras pe pekan doa si enggo iaturken moderamen nari, Tuhan. Ngiahken kerina ngawani perpulungen Tuhan, pedauh pe alang abat i bas kami. Sebab tek kami, Tuhan, arah reh gegehna kami ertoto, rusur kami mindo man Tuhan, enda sada gegeh, sada napas kehidupen pe man kami kerina anak-anak Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, jenari pe ertoto kami, Tuhan, nandangi perunggun Tiga Baru, Tuhan. Ertoto kami man BPMR. Tuhan si mereken semangat nandangi BPMR Tiga Baru. Bage pe si mereken kesehaten, Tuhan, gelah tetap pe banci melayani dengan sepenuh hati i bas Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami, Tuhan, nandangi pendeta kami, vikaris kami, pertua diaken, bage pe pertua diaken emeritus, ras pe pengurus PJJ, rikut pe pengurus kategorial kerina, Tuhan. Baik pengurus kategorial tingkat runggun, seh pe ku pengurus kategorial tingkat perpulungen jabu-jabu. Tuhan si masu-masu kerina kami, Tuhan. Kam si mereken kiniteken si paguh man anak-anak duena, Bapa, gelah banci tetap pe ipakekenna dirina guna melayani Tuhan. Sebab tek kami, Bapa, i bas kami melayani Tuhan, Tuhan pasti mereken gegeh ras pe kengasupen man kami. Pasu-pasundu pe kesehatenna, Tuhan, ras pe pasu-pasundu pe pendahinna. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami, Tuhan, kerna keadaan situasi bangsa si lit i bas doni enda, Tuhan. Bangsa Indonesia, ras pe daerah kami khususna Taneh Karo enda, Tuhan. E maka kerna pandemi COVID-19. O Tuhan, la lit gegeh kengasupen i bas kami. Man Tuhan ngenca kami erpengendes. E maka Tuhan, mekuah min atendu Bapa, Kam Tuhan si pengadi COVID-19 enda Tuhan. Sebab tek kami Bapa, i bas Kam la lit si metahat. E maka Tuhan si masu-masu pemerintahan kami pe Bapa. Gelah banci pe pemerintahan kami alu bijaksana mereken kebijakan ras keputusen-keputusen pe nandangi warga Tuhan. Nandangi petugas kesehatan pe Bapa, enda pe tetap kami mindo man Tuhan, Kam Bapa si mereken semangat man bana Tuhan, guna banci pe mereken pelayanan-pelayanan nandangi si sakit, si menderita COVID-19 enda Tuhan. Gelah alu bage Tuhan, kami kerina warga negara Indonesia pe tetap megegeh ras tetap kami pe satu hati untuk kemuliaan Tuhan. Bujur Bapa, bujur Tuhan, bagenda me pengarapen kami dingen pertoton sapat kami. Ras pe Tuhan, enggo ka ipepulung kami persembahan kami. Tuhan si masu-masusa persembahan kami enda Tuhan. Bahanlah enda pe Tuhan jadi persembahan si merim i lebe-lebe Tuhan. Bagenda me Bapa pengarapen kami, iendesken kami pe pertoton sapat kami ras pertoton persembahan kami enda man bandu, sebab reh kami i bas sada gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage radu ras, O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dari si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.